Kámara di Komersio i Industria ta kere ku no ta nesesario pa krea asina yamá koersmargevergoeding manera stipulá den lei. Na momento ku a sinta na mesa ku minister di Finansa, na ningun momento a avisá ku e lei ta den desaroyo. E ta un lei inesperá i esaki ta un kobransa nobo riba kada kambio di divisa na bankonan komersial. Kámara di Komersio ta kere ku por hasi esaki tambe via legislashon eksistente. Por ehèmpel, si gobièrnu a asigná na Banko Sentral parti di asina yamá devisenprovisie, ku ta un tipo di impuesto ku ta kobra riba tur kambio di divisa na e bankonan komersial. Esaki tambe ta opinion di Konseho Konsultativo na inisio di 2014 riba e konsepto di lei. Raad van Advies a señalá ku por mira e kobransa nobo aki komo un impuesto kamuflá. Nos no ta wak nesesidat mirando ku realmente ta un entrada adishonal pa Centrale Bank, ku di kual nos por komprendé ku ta ta pagando dividendo na gobièrnu, dus komo tal tin fondo disponibel. Dus nos ta bisa ta keda subi e cost of doing business, klaro, pasobra komo un komunidat chikitu ku ta importá solamente, nos ta dependé hopi riba plaka di afó. Dus riba dòler pa nos pa kumpra na Amérika, riba euro pa nos pa kumpra na Europa. Dus tur kada kompra, kada transakshon komersial ta bai rekerí, ja, e tax aki pa paga. Dus e lo bai hasi un impakto riba tur nivel. Kámara di Komersio no a sinta ku Banko Sentral ainda, pero ta deseá di hasi esaki mas pronto ku posibel.